Кыкетӥ классысен ми потӥмы ӟуче, а ӟучен огмы но ум тодӥське. Ми репетировать кариськом вал ни. Ӵош туж ӵем пумиськиськом но ӟучен вераськыны бырком вал. Шуныт пумиськон — сюлэмез вырӟытӥсь тодэ ваёнъёс. Эгра ёросысь Мазьги школаын буре вайизы Галина Никитинаез. Быдэс финн-угор дуннелы тодмо тодосчи, профессор ӵапак та пичи гуртын вордӥськемын, татын лыдӟиськыны дышемын, удмурт калыкезлы яратон пыӵатэмын. Лидермы вал со милям, туж умой дышетске вал. Классмы туж бадӟым вал, но со дышетӥсьмылы но юрттыны ваньме вал. Солэсь беспрекословно ми подчиняться кариськом вал, ори-бери. Монэ со куддыръя пыкылэ но вал ӵош дышетским бере. Тон цель пуктыны уд быгатӥськы, шуэ вал, вот сыӵе пичи мурт. Галина Аркадьевналэсь семьязэ быдэс гурт калык гажаз. Песятаез гурт возёсын кивалтӥз, атаез школаын ужаз, анаез лыдӟиськонниын. Мама то-то чистоплотная вал. Папа но то-то, ну вот мон дог помню, да, шемзэс не помню. Ӧй кыллы. То-то дружно вал. Мама туж ческыт пӧра вал. Вообще, кызьы вераны, уг валаськы даже. Дӥсь но лапак со вуре вал, милем одӥг кадь вань вылэ. Мон ноку но уг вунэты. Папа ӵукна кулӥз, а солэн экзаменэныз сдать карыны. Туж зол сямъёссы. Мама, она была строгой. Сейчас вот про неё говорят, что не можешь — не берись, в семье это тоже было. Какие-то вот там мероприятия или ритуалы для меня, правда, ну, не имеют большого значения, потому что для меня-то мама, она тут. Бывает так, что в какие-то сложные моменты или когда я, ну, нужно принять какое-то решение, бывает, что я про себя как бы там разговариваю с мамой или там, может быть, советуюсь с ней. Галина Никитина 2017-тӥ арын улонысь кошкиз. Бӧрсяз 110-лэсь трос тодос ужъёс, ньыль монографи кельтӥз. Со быдэс улонзэ этнологиез эскеронлы сӥзиз, удмуртъёслэн пӧртэм удысъёсызъя тодон-валанъёссэс чаклаз. Ми котьку но вераськом, жаляса верано, пока солэн интыез буш шуса. Со интые пока нокин лыктэмын ӧвӧл на, и сыӵе ено, визьмо, валась, котыр ласянь узыр адями. Кыӵе со рос-прос адями вал, кыӵе со шонерак вера вал малпанъёссэ. Ноку но уг ват вал мылкыдзэ. Кельше ке, со кельшемзэ синъёсыз ӝуаса вера вал. Сюлмысь поттыса кылъёссы шедьтэ вал. Мар ке уг кельшы ке, со быгатэ вал керӟегъяськыны но, мылкыдзэ но вераны, кылзэ но вераны, интыяз адямиез пуктыны. Табере Галина Никитина сярысь вералоз, тодэ вайытоз буре ваён пул. Сое Мазьги школалэн борддораз ышизы. Удмурт Кенешлэн мылкыдыз вал та ужрадэз Галина Аркадьевналэн вордӥськем нуналаз, туэ солы 70 арес тырмысал, ортчытыны но ковидэн сэрен ӧз пӧрмы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».